Geujak laju peugah-peugah bak rumoh Nabi. Jak peugah laju hai. Ilôn lakée Fatimah neupeukawen keu lôn, ya Rasulullah. Geusambot lé Nabi, "Teuma gata peue na?" Ha, kan? Peue na gata? Peugah teuk, "Ilôn nyang na guda saboh. Bajée prang saboh, bajée beusi." Oh, meunyoe guda peureulée keu Nabi. Meunyoe bajée beusoe jeuet tapeubloe. Tapeubloe lé gata. Guda Saidina Ali ka peubloe ju. Hana geutreb pih. Nah, lheueh peubloe geucok péng geujok ju bak Nabi. Lam uroe nyan laju, lam rumoh Nabi, lé Nabi geumeuhôi Ummu Aiman, geumeuhôi Siti Fatimah, Fatimah tacok ié lé gata. Nyan lam hadis. Tamé keunoe. Maka geubeudôh Nabi geucok ié nyang geujok lé Siti Fatimah, dan Siti Fatimah teumantong geudôh, geureuté ié lé Nabi. Akhé geumeuludah, Nabi geuludah keunan lam ié, geureuté ié ateueh Siti Fatimah, ié dikeue Siti Fatimah, lam balek lom silikot bak bahu Siti Fatimah. Lheueh nyan geukheun bak Ali, "Hai Ali, tacok ié lé gata." Ya, tacok ié. Maka beudôh Saidina Ali, tacok ié cit. Nah, lheueh nyan barô geureuté lom lé Nabi, lheueh geuludah keunan lam geureuté ié lé Nabi. Geukheun lé Nabi, "Allahumma inni u'idzuha minasy syaithanir rajim." Ya Allah, lôn meulindong bak Droe, lôn peulindong bak Droe Siti Fatimah nyoe daripada syaitan. Meunan cit watée Saidina Ali. Ya, dalil jih nyan. Riwayat Ibnu Hibban. Na dalil jih. Ma awak jih hai pakai dalil lah. Sebab ka awai peugah hanjeuet ka. Meunyoe tapeudong bak dalil nyan, brat cit keunoe. Sebab Saidina Ali watée beusujud, ka mita keudroe alam sujud. Jadi, contoh nyang keumeung beusujud, ya, bèk keudroe beusujud. Ya, nyan dasar jih, ya. Ya, nyan dasar. Ié meunoe geureuté. Cuma nyang lôn peugah adab bunoe, geutanyoe ka taboh peulaén, ka taboh ôn teuniju, ka taboh peulom. Peulom padé, ka taboh teupông, dan lain sebagainya. Nyan geuboh nan cok sempena. Cok sempena bahasa Malaysia. Nyang bahasa Aceh peue nan? Mengambil kebaikan, gitu. Ya, bahasa Arab geukheun fa'lun, tafaul. Ha? Tafaul. Ya. Peugah lé Nabi, la adwa. Ya. Ha? Artinya, wala tiyarah, bukan? La adwa wala tiyarah. Jadi, dasar jih, la adwa nyan adalah ketika, ya, kejadian-kejadian meuseujih ureuëng menganggap watée na penyakit tertular kepada yang lain. Jadi, peugah lé Nabi, la adwa, han terjadi penularan meunyoe kon ateueh kehendak Allah Taala. Maknanya, wala tiyarah. Tiyarah nyoe asal kata jih cicém. Cicém, karena ureuëng Arab pada awal-awal ilée, dia geujak prang gaho nyan, geucok cicém geupeulheueh ilée. Nyoe ureuëng jinan jak u Arab, jak u Mekah, geucok cicém geupeulheueh. Meunyoe cicém nyan ipo blah wie, nah, na jadi geujak. Blah pun ka keuluwa tiket. Tapi meunyoe ipo cicém blah uneuen, nyan jadi geujak, tapi geupeucaya hal nyang lagée nyan. Maka soe mantong nyang peucaya hal lagée nyan, atau keujadian lagée nyan, sial. Nyan geuboh nan tiyarah. Ya, tiyarah. Aja lah. Ha, dah aja pun malam Sabtu barokah dah ada tu. Bukan, itu orang lima dua ni. Orang lima dua dah ada aja pun. Hanya geuboh nan lima dua tu, kita nyoe tak ada. Jadi nyan tiyarah lah. Teuma geukheun lé Nabi, nyang lam hadis nyan, "Wa yu'jibunil fa'lu," yang mengherankan aku adalah fa'al. Tanyong lé sahabat, "Peue teuma fa'al nyan, ya Rasulullah?" "Al-fa'lu qala kalimatun thayyibah." Fa'lu nyan adalah ucapan yang baik-baik. Ya, jadi termasuk fa'lu nyoe meunoe. Berarti geutanyoe tajak bak ureuëng sakét. Nah, ureuëng sakét, ha. Tameuhôi nan ureuëng sakét nyan deungon panggilan sehat. Ya, peue haba pat sehat ni masalah nyoe. Bahasa Arab sahih. Ya, peue haba ya sahih, wahai orang yang sehat. Gobnyan sakét. Maka geuniet lam até gobnyan, "Ya Allah, deungon sabab meuhôi lôn sehat, lôn sehat." Nyan nama jih tafaul. Ya, nama jih tafaul. Jadi kalimat yang baik. Ya, dan lain sebagainya. Dan lé contoh-contoh lain yang tafaul nyan berarti mengambil tanda-tanda kebaikan di sinan. Maka bak ôn teunijuk nyan na tanda kebaikan. Peue tanda kebaikan di sinan? Ya, yang diharapkan daripada seunijuk nyan adalah ureueng nyang tapeuseujuk dalam kondisi stabil. Sebab seujuk nyan stabil ni. Sebab kon seujuk lagèe seujuk éh. Ha, kan? Kondisi jih stabil, stabil gobnyan. Ya. Nyoe meunyoe tapeuseujuk rombongan haji, meunyoe tapeuseujuk ureueng muprang, ureueng mupake, ya, jadi damai. Ya, peunagam bulukat, nyan peureukat. Geutanyoe beukompak lam peurjalanan, apalagi meunyoe peurjalanan haji nyan kon na karong, kon na karu juga. Ya, bèk lampéng trok geude karu, geude bunan juga. Jadi na peureukat jih bak bulukat nyan. Jadi geucok sempurna jih. Ya, ôn manèk manoe meunan jih, bungong na jih. Bak manèk manoe nyan dari ukeue sampoe trok bak pucôk nyan kon keumakmuran até jih, boh musém khueng, boh musém ujeuen. Jih sabe bungong bak manèk manoe. Ya, cit Afrika pajan meunan bungong. Sabe bungong. Alah nyan meunan cit nadeueng sambu nyang bak tacabot, hai cabot. Kokoh di bumi kan. Nyan taharap beukokoh cit geutanyoe daripada peurjalanan haji nyan beuistiqamah, beuteguh. Ya, bèk trok geude meubalek ni. Jadi nyan mandum na di sinan. Nyan ladôm geuboh sira, geumasin, geuboh campur sinan, geuboh taga, kon capli taga. Geuboh capli. Geumameh. Ya, jadi nyan mandum geuboh nan tafaul. Nyan nyang mengerti nyang surah nyan ureueng-ureueng nyang na di bagian adat, ha. Cit kamoe bak cara geupeugah. Cuma lôn malam nyoe peureulèe lôn teuôh keu hai nyang bacut kong bu. Ya, karena brat that seurangan-seurangan terhadap geutanyoe. Malah na ureueng nyang neukeumeu'en peusijuek, tiba-tiba ka hana jadi. Ka hana jadi, ka itam di keuluwarga. Ya, ka itam di keuluwarga, ka hana jadi. Bijak juga. Nah, dan lain sebagainya. Jadi, meunyoe ka itam-tam, nyoe makin tapeukeubiet. Kan?